Ote. You may go school, go more than me, but you no wise pass me. Èmi ni èmi ebu kwa gbọmọ èmi o. Ume ri akide. Ume ri o ene jegbeje. Uwa ri o ene jegbe si. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Mommy Iyore and Osarueme Zowegie. This their matter don pass Joromi o. Make una come listen to wetin Mommy Iyore talk for the response to Osarueme Zowegie. Osarueme Zowegie, the video wey she do yesterday, no be small insult e give Mommy Iyore, no be small insult. So make una listen to wetin make Mommy Iyore tell am say that Shentro guy wey go use fake engagement take engage am, say e no mean well for am. So na him make e tell am say make e no follow am. But she no come know why people dey blame her, say she no judge the matter well. Na him be the matter wey dey ground. Make una listen. Ogi me awa ari mutia. Ari ba ene jegbe. So, i ta me da doge. O biana nu lele na ho e. Tie ma do we ma tie gu me no, i be no, i be te ma ta ma wo we o. Ola we ye ke o. Ani abe mu go na. Egba ma be ri oni amu go na. O gba no gboko abe ro wa. O gbe amu go na. God forbid. Awa na wa wijo re ma bo yen mata. De yen mata ni abu. Mommy Iyore say man wey get wife for house, na you go dey spend money for. They say he no judge the matter well. Na wow. No so ni ata we la we re gbe awa wo kan gwe ro wa. Iya wa wo kan re iya ro re ya na. Uma ho, uma la wo we ho. Uma la wo we ho. E me surprise. Wa wo ke di ma ta we. We tu ye me phone. Wa bi ye gwa me phone. Many things me block o de. Very me na block o de. O wo ke di ma o la jane be live video. Seven. O la jane be live video to tell me the whole world the truth. One. If I not be better person. Four. Three. All of ya, do go on the live video we mana. Many jono block eh. Wana na me ya we bo imata mata. Ai that time me ne ya sunu. No aru there because you proudness. Era wa bara wa we. You want to please people and displease yourself. For what? Don't please people and displease yourself. Oh, Latiane. Do time mo. Oh, do ma on sorry bebo go and wa vebo. Do two every phone. Do time I go water phone. Eh? Egba ni we I am go na. So no ya beke na na. No ya. Osarueme Zowegie dey even dey call the woman for phone. Hey, hey. This matter no be small thing o. Ni agbo yeto. Ngwe ngwe une gbo e. Awa pa gbe gbe ta wi bo ye ku e. I bo ye ku gbo ma wa. U te mata. We ge be no ya sunu we so da wa neru. O so me gbe. Awu we ma na. U ga suffer wo, u suffer wa van. U suffer wa we yore. Don't try me eh. Ima ime gbogbogbo we gbe bet. Osalobua nika, or me, or like matter. If you want to let God punish me, say the truth to the whole world. You will not see us. Kene zeke lugukba. Kene bato kesunwe. Say the truth. Don't lie. Ema ki wan wa mu go ne black boy. I still repeat am. Matama me ku mu go ne ne. Ema ahia awe mi, ame ma ni mi myself. Iya ahia awe mi, iya kata ma mene. Mo mi joro pia na no me go. Iwe mu ne, u mata. Mata. U ka mu go no pia me go wi. At the end of the journey, you ma be. U gbo ge va ege, u ma be me nwa. A group in yani wala life in your life, you work is zero. No ma Mommy Iyore say she don first still give man money before. E no favor am. E come see the second one again. And he say those men group na Shentro people group. Shentro people group. Na wow. Ogbe gbege jo e set ni. Dinya le la ni ni adam yo me. When me ye sick me se me mu da ni. Ama wera wo bera wo go na mu da. E set no amu go no amu ni ya. Do aja papa jo me gbe. Instead of you to calm down, calm down, so that you can get your money back. If you want, you get that money through me. But if you want to recover your money, na still through me. Enu gwe wa jena. Enu jena, nu edenu jena, 1 naira umi ewo. Where is there so wo wa? Wa ba bege we go u ba gogo. Ọmọ no beg wa me we vie. Eve we ya vi, eve ya yore. Ọmọ gu wa gwa we. Wa mi go ni black boy. Wa mi go e ba me ke go. Ibi me da la ta me programming me ke ta. Wa mi go no pia. Wa mi go no pia. E o wa ma ho. O pia i wa deceive wa ya ya mi go ju wa we December. Wa fo no we marriage we December. O pia i wa deceive wa we ya ya mi go ju wa we December. Wa wa so la go mu ne. God forbid. Amu go ju wa go ko we ro wa we ya mu go ju wa ma ni e 419 no. Apa bobo ewe. Wa ma ni e 419 no be yo. Ọmọ ẹkpale kono kwo ni je ọtẹ me marriage. E marriage no e ka imo body. E we to friend the woman. Ọmọ go jo home and abroad. Ya iva we marriage. E o go here imo sese. Gari picture kwo ni la janu we la jana ge no mase. Na ge no re on set. Okay. Ye gari we la je ta. He said make dem bring the woman picture and her picture, make dem see who fine pass. He said the woman fine, no be small. E have a group e ni ya ja fene. We wa u ye ko teme. O ma teme ta ma wa wa ya ko ma ta. Wa ye itale zo wa teme ta. Eru wa be ji e. No water na gbona log wa. Tell the truth. Emi no see sorry we gbe. Emi na battle for how many years? What are you people saying? Because I tell you the truth, at the end of the day, prayer point you don't be fake, you know. How will you be blessed? You can never be blessed if you don't say the truth. Bible make me understand. Say, "The truth shall eat you free." It's only the truth. Okay, I'll save you well. Without the truth, shall never be well. Wa tell matter. Imwe lojo. So wa ya ni won do. Wa fi afi ma. Anybody no lele we ke ona le lo da fun wa. Wa tie me. E le mu ele e. Tie me bi ye ke tie me be live video. Tie me we mo mi jore. Again na le la wa me. Awo ye me ba we no wa mi o. O si awa wa enu. O ga gele e gu mo ko. Be ari ya no we ya zeto we o we. A to pa ni ya je ne na rugo be na rugo we. Ge gu ma ingo re re. No. No. Do watch me. No. Wa ja gbon wa re wa me ma la te jo ru do bo mu me se. Ugu yo bo gege mu me. Ugu disrespect me. O respect na ri ene, na ri ene e queen be wo wa ri e no gba. Wa ri e mo kele fun we ko e no no le ma. No. No. Di mo mu go ni na ba na mo mi jo gu me se ve no. I se ve no mi o pa we. I una tie me ve no. Be o mo jo le la wo wo. I wa ojo. Una tie me ve no. Be o mo jo le la wo wo. I wa ni do to ijo to nu we. Mo mi jo lo pe ni kebe lele we la. Jo bo pa mi ya na mi we nu we. Bi yeke. No. No, e mo we mu go ne. No. We fi e te. No. So, imana time ya, ya ni ke ya be dejo. So keke ni a left from your home. No. A billion, billions, millions of naira pa. No. No, on your man we no. 'Cause e tun agu we go ya wu hon. Nobody no respect here. No, egbe me gbe na have respect. Ugbe a must to come down. Then me go alo echi. Wa ga me rere.